أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. Xa bisimilla ti Allahu subhanahu wa taala xey fare Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama xisan kamma. Yere xunneni noxu sikkandi ɲa yi Allah faren xisan kamma. Tenenŋen kota ŋa, Rabi al awalun xason 12, sine be ga ɲi turun cinen ŋa. 571 cinen ŋa. Kota xoreni na ɲa ɲa ɲaxen kamma ke kota ya. Ke kota be ga ni kotanu cu kota xoren ŋa ɲa ɲaxen kamma. Ke kota yanga xate liyanka setane kamma. Kamulli nan tange. Balkonu 14 ri xenu Kisra palen noxondi. Masdaniya yimbu iri nan kara. Hasan ibn Habib a ti, i ɲi lemine yi Madina debe ke noxondi a waxati ŋa. I ga ɲi ke debe xilli gadini ŋa Yatrib. Ni do debe ke lemunu toxo i ga sangana sella ŋa. Mais i ɲi lemina paxilante yi ke ŋaxati ŋa. Ke kota Juif yogo a wa yi na soron xiri. A da wa me yi, o xa kun Juifunu ku, o xa kun Juifunu ku. Juifunu ku i suri nan bogu nan kahi me yi na lisigi a karan ŋa. Juifunu ku i ri na tirindi i ti mani ɲa. A ri na du toxo Juifunu ku danŋa lenki Ahmad sanu bogu. A ri na du toxo Juifunu ku danŋa xadi lenki Ahmad sanu bogu. Yabo xibari xore wa duniya ɲa ɲaxen kamma ke waxati ya. Hadamarenme be bange a na han xore ŋa ni ɲa ke mancu danŋa. Ken ni kanpa hadamarenme bangeye ŋa. Ke kota ni Allahu subhanahu wa taala xey fare bange kota ɲa yi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga danŋa a di dunkonu. Allahu subhanahu wa taala li ni xeeri ɲa hadamaren muju danŋa ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam bangeye ŋa. Ke hadamarenme be bangeye ŋa na ha xoren kiɲa ɲa ke mancu ya. Hadamarenme be bangeye ŋa na no i ma maxa nan xoto hadamaren be su ga na yireme bangana duna noxondi. Aminata a ti Muhammadu Rasulullahi ga bange kota me. A ti xura xuraye li bogu xaba ke noxuncu ya kamu noxondi. I ri na ke xura wori a ga daga ma kati Sam palen bange ŋa. An ti ni xo Samunko ku fanka a di marande a wa ɲa moxo tana yi. Amma a ri na ke wori ke kota ŋa. Xa ma wori ba hadamarenmu i ga di ro ke xeeri xore noxondi. Xa ma Allahu subhanahu wa taala nda ke xeeri xore wori ɲa ke yaxencu kamma. A ga di ni xey fare Muhammad wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga danŋa a di dunkonu, a ga ri na bangandi ɲa ɲaxen kamma. Xa ma ke xura wori ke xura be ga na duna mancu xurandi ke ŋaxati ŋa. Ti Allahu subhanahu wa taala xey fare Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bangaye ŋa. Kisiye do nema ga danŋa a di dunkonu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah subhanahu wa taala xoren ni. Kotan be Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga ri nan bange. Ke kota a ri na ɲa kota xeerinte ɲa ke yaxen kamma. Kollina Allah fare sallallahu alaihi wasallam bangaye mo. Waxati be a ga ri nan bange ti Allahu subhanahu wa taala tunka xo ŋa, a ken be ga ni tunkan cu tunka ŋa, tunka su ga ntono illa to a ken ŋa Allah taala bane ga he. Allahu subhanahu wa taala a ri ni kisiye a di tangaye la kamma. Allahu subhanahu wa taala a ri na kisi na tanga na junubu do tora latoni bakay. Ken palle waxati be Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kisiye do nema ga danŋa a di dunkonu. Waxati be ya Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga ri na bange a kisma Abdul Muttalibi a ga ri na dena dumbe xanne mugu. Dena dumbe be ga ri na bange sasa kundu. Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa ri da ke noro ro ke xura be kini hadamarenmu ŋa. I ri na ke dinanu be kini i kisma Abdul Muttalib ya. A haba Abdullah, a ɲa ga fati sadaga bangene. I ga ri na ke dinanu be kini Abdul Muttalib ya. Abdul Muttalib a ri na dinanu be ke wutu. A ri na soxondi gijime gamma nan toxa sumbu sumbu sumbunu. Abdul Muttalib a ri na ke dinanu be wutu dan daga tourner tourner Alkaba karaŋa. Abdul Muttalib a do kone nan tourner tourner Alkaba karaŋa. A do Allahu subhanahu wa ta'ala tago be ga n pasu tago hom mancuwa a do tourner tourner Alkaba karaŋa, kisiye do nema ga daŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala malaikanu i wa kamana jalli Allah fare sallallahu alaihi wasallam kamma. Hari Allahu subhanahu wa ta'ala ɲimme xa wa kamana jalli Allah fare sallallahu alaihi wasallam kamma. Abdul Muttalib ke dinanu be maxa a da kamana tourner tourner Alkaba karaŋa. A dari do Alkaba noxondi ta ɲaxalinta xore xoreŋa. Abdul Muttalib a ri na ɲaxali moxo siri ti kelemine bangayeŋa. Abdul Muttalib a dari nan cage na kini a ma Amina ya. I ga ri na ɲaxaliye xore kita ke kotayi ti kelemine bangayeŋa. A kisma a ri na kini a ma Amina ya. Abdul Muttalib a ri na du toxo Amina daŋa ŋa toxorana Muhammad. Ŋa xilli Muhammad. Xa ma ke xeeri xore wori hadamare mundaŋa ke kotayi ba. Xenu i ga yaxare mundunu, yaxare be ga sugundini. Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga daŋa a da dunkunu. Ken noxondi Bani Sa'd ibn Bakr xabila ɲaxaru li Makka noxondi, i ga lemina mundini, i ga lawi sugundini. Ku yaxaru noxondi, yaxare yogo ɲi di, a toxo ŋa ni Halima Asahadiya. Halima a ɲi haren kamma a da gari. Ken jine a ɲi sine kawanteŋa a do dulleŋa. Ku suro i ma demu ke sine me walla abada. Halima a kina ɲi a garga cunji, a toxo ŋa ni Al Arif ibn Abdul Uzza. Halima a di kinaxa lendumbe ɲi xa maxa. Halima a ri na du toxo a ti homa ɲi kombo ke noxondi himbe i ga Alla ho surono i remme ke ya. A ti tele lemine tana mundu kan moxo i ga Alla warini ken jogundi. Halima a ti rendumbe ke a wa ko suro ɲana wunu ti dulleŋa. I kullan tari xenxene wuro noxondi ti a wuyeŋa. A ti ke la tele lemine tana mundu kan moxo i ga Alla warini ken jogundi. A ti waxati be i ga ri nan kiye Makka. I ri na ko yaxaru kusu daŋa nanti na Alla fare sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga daŋa a da dunkunu nanti na sugundi. Yaxaru kusu ga ri na tu waxati be nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam nanti Alhatime ɲani i su bara wutu na sugundi. Yaxaru ku i ri na du toxo o kuna mane na ti lemina ŋa Alhatime ya. I ri na du toxo habe damaxa a kisma a da ma i ra warini mani ɲaŋa i kundaŋa. I kun ŋa na sugundi i ra warini i kun duga ti mani ya. Ku yaxaru su bara Alla fare sallallahu alaihi wasallam ŋutu na sugundi. Halima a ti yaxare su ga i no ŋa a su ri na lemine kita, i lemine be ga telle i ga telle a sugundi. A toxo i ken bana i ga ma lemine kita. Halima a ke ma ri na lemine su kita, a daga telle a hatelli kara kamma. Halima a ti kina daŋa ti Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa nda mulana cay kati me ɲaŋa kuya na toxo gado lemine ga ma daŋa. Halima a ti kina daŋa ti Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa ŋa sage daga na lemine ge gani Alhatime ŋa na wutu dan daga. Halima a kina Alharit a ri na du toxo a daŋa. A ti yaxe ke daŋa lemine ke wutu ma Alla warini xeeri gino ti a sababu ŋa. Halima a ti ri na Muhammadu wutu sallallahu alaihi wasallama. Barna ken barna lemine tana su kita. I ri na wutu kisiye do nema ga daŋa i ri na dagi kapalle mukuɲi. I ga sagen daga na i jamaane noxondi. Halima a ti waxati be i ga da Alla fare sallallahu alaihi wasallam joxoni tanun kamma. I ga ri ni kombo ginayi, a ri ni kombo jugu ma ga ri na bogu. I ri na kombo gini i remme ke be dullinte ŋa ɲi, a ga ri na kombo ke sugu ma ga ri na bogu. Halima a ti ken palle lemunu ku i ri na xenxe. A ti ke lemme ke, a ɲagama xenxe bito hilli noxondi. Halima a ti subahana ŋa, i kina a ra du toxo i danŋa. An ga da ke lemme be wutu kundu, xeeri ŋe be ŋa da batte ŋa. Halima ti wa sallini Allahu subhanahu wa ta'ala ndanŋa, a ga Allahu ke ɲaani danŋa moxon be. Halima a ti hari ɲogo be ga ɲi maxa, xa digama ya konbo noxondi, a konbuli na bugu xati ŋa. Halima a ti hari hare ke be i ga sita kamma. Hare ke a toxo na ŋurutiya a di ga telle. Ma yaxaru ku kutu ga na du toxo i danŋa. O Halima, an pare ke a tirendi, a li mani hari ndambe kamma kundu. I yaxaru ku ra du toxo a danŋa, an do mani hari ndambe li Makka kundu. Halima a ti, n pare ke yani ke, ni pare ke be ga di ke ɲaani ke. Yaxaru ku na du toxo Halima danŋa, ti Allah subhanahu wa ta'ala ke hare, hoyo go a na ke hare kamma. O Allah, ke su ma giri hare ke, ke su ma giri ɲogome ke, ke su giri Allah subhanahu wa ta'ala yan, ke be ga ni tunganu ju tunka. Allah subhanahu wa ta'ala a ra ke su ɲa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisiye do neema ga danŋa, a di dunkono. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ga daga noxu su ya, Allah subhanahu wa ta'ala a barke lono ken noxu ya. Halima ti i ra bito hilla tere miga kene i jamaane ŋa, Sahadi ibn Bakar i jamaane ŋa. A ti waxati be i ga ri jamaane ke noxondi, a ti ke ŋa waxati ŋa i jamaane ke noxondi, kawaye ndo dulle ɲi maxa no ŋa. Halima a ti kawaye bure maxa soken xayen juri na janku. A ti xati sumari na doxo i maxa, i gande sumari na doxo i maxa. A ti waxati be Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do neema ga danŋa, a di dunkono. A ga ri waxati be i naburun ko muru lewu xati ŋa. Halima a ti dulle daxi i naburun ŋa, ko i naburun ŋa gilli i ga danŋa, i noxon bakka ŋa rini, i konbon bakka xati ŋa rini. A ti i ni naburu ku xamu, i ni renmu jugundi, hari baane ma rini manka. A ti me i kappalenmu ku naburu, ku ɲi naburu dullinto ya. I kappalenmu ku i rini hayi, i ri na du toxo me danŋa. Soro ku ri na du toxo, xa ri na xa naburu ŋa ri daga na do Abu Zeri le ɲaxare Halima naburu mbatte ŋa. Halima a ti i ri i naburu ndenge do i naburu mbatte ŋa. Halima a ti ken naburu noxon bakolli, i kun naburu noxon durolli. Ke xibare a ma ri ti Halima yi, a ma ri ti kun naburu xa ya. Ke xibare a ma ri ti ke noxunne xa sababu ŋa. Ke xibare ɲa ti Allahu subhanahu wa ta'ala xifare Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do neema ga danŋa, a di dunkono. Halima ti i ri na sino hilli ɲa ti xeeri mbaane noxon ŋa. A ti ma demu ke sino hilli me walla abada. Sino hilli ke dangi halle sugundi waxati ɲeme. Halima a ta wajibi kamma i ndaga cunci a ma banŋe ŋa. Halima a ti ga ri na lemine kini a ma Amina ya, ti i ri na du toxo Amina danŋa xadi, illa waladi mbatte ŋa xadi, a ti barna ŋa kana danŋa ti Makka jangiro ŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam amma a ma dunŋe a kinnayi xadi. Halima a ri na mali moxo siri ma Amina a ga ri ni dunŋe xadi. Halima a ti do Allah fare li dancage xadi, mi ga Allah xeeri n kitana batte ŋa xadi. Halima a ɲi Allah fare sallallahu alaihi wasallam mulla. Waxati be yi a do Allah fare sallallahu alaihi wasallam ga ri kiɲe i noxun ŋa. Halima a ti kote go ni renme ke do Allah fare sallallahu alaihi wasallam doxo i ga sangana. Yugu hilli ri kulemu banŋe ŋa, i ran xullun ŋa ku yugu hilli ya. Halima renme ke a ga ti na ku yugu hilli wori, a ri na n kanu, a ri na ŋuru, a ga telle i ma xiri. Lemine ke a ri na ko i ma danŋa, Halima danŋa nanti ra yugu hilli wori i ga Muhammadu ragana. Ku hegite hadamarenmu ya, Allahu subhanahu wa ta'ala malaikanu ɲani. Ku ɲi Allahu subhanahu wa ta'ala malaikanu ɲani. Ku malaikanu ri Allah fare laga na soxondi i ɲa noxondi. I ri na a gijimen boxo. I ri na butte mbaga na noxondi na yaxiti jinŋa. I ri na butte ke yaxiti jinŋa, i ri na butte ke sagi i batte noxondi. Ken balle Allah fare sallallahu alaihi wasallam a gijimme ke a ri na texe. Halima a ti i ga ri nan kiɲe Allah fare ŋa waxati be ya. A ti i ri na wori Allah fare sallallahu alaihi wasallam a giyan kulurun ga ri nan cance. Halima ti ri na Alla faren bondo kati duya. Waxati be Halima a ga ri na wori, ke be ga ri na Muhammadu kita, kisiye do neema ga da ŋa, a di dunkonu. Ke be ga ri na Alla fare sallallahu alayhi wa sallam kita ti i gijimme ŋa. Ke li na Halima di kiina kanundi moxo siri. Halima a kiina ke a ri na du toxo Halima da ŋa. A ti, est-ce que an ga tuba ke be ga ri na kita kundu? A ra wa ɲi xa ho bure ŋa ri na kita. A wutu a na daga cunci i ma banŋe ŋa. Halima a ri na Muhammadu wutu, kisiye do neema ga da ŋa, a di dunkonu. Nan daga cunci a ma Amina banŋe ŋa. Halima a ga ri kiɲe waxati be, Amina a ri na tirindi. Amina a ti a da ŋa, o Halima, mani xa n da liti? Halima a ri na jaabi a ti, Allahu subhanahu wa taala ni lemmen xorondi a ga do Alla fare sallallahu alayhi wa sallam ŋa. N ke ri n gollen timmandi, n ga kanna ho bure maxa ri na kita. Li na la cunci an banŋe ŋa komi an ga mulla moxon be. Amina a ri na du toxo Halima da ŋa. A ti, an xa ya mulla, o Halima? Halima a ti, yabo, n ga mulla, mais xibaare yogo wa na no ŋa. A ti Halima da ŋa, xibaare ke koni n da ŋa. A ri na Halima tirindi ma ga ri ni xibaare ke ko Amina da ŋa. A ri na xibaare ke ko Amina da ŋa, xibaare ke be ga ri na Alla fare sallallahu alayhi wa sallam kita ti i gijimme ŋa. Amina a ma ri kanu ti ke ŋa, a ri na du toxo Halima da ŋa. A ti, an kanna da i ti setana da ŋa ba? An kanna da ŋa ti setana i ba? Halima a ti, yabo, n ga kanna da ŋa ho bure na maxa ri na kita. Amina a ti Halima da ŋa, maxa kanu lemme ke da ŋa, setane ra nta ho su ɲaana yi. Amina a ti kota xoore ŋa ni lemme ke du. A ti Halima da ŋa, an ga mulla na xibaare wo kona da ŋa ba ti lemme ke ya? Halima a ti, yabo, a koni n da ŋa. Amina a ti Halima da ŋa, ni n ciginte toxo ti lemme ke ya? A ti, ɲi n ga ra xura yogo ri, a ga ri na n bogu, a ga ri na Busra palen juwutu a do Sam. A ti, madimu sere xa muku abada, a ga seti i noxuntaxu noye ŋa, ni ken xalle ke baga. N da kere me kota xoore ŋa i na dugu. Allahu subhanahu wa taala xa i fare, a ri na n xoro i ma maxa, ma ga ni ke sino tummiya. Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a ri na n xoro i ma Amina maxa. A ga ri nan kiɲe sino tummiya, a ma a ɲa mulla na ɲaxalini ti ho yogo ya. Amina a ri ni renme ke wutu dandaga a kawunu banŋe ŋa. I ga ɲi Adi ibn Najjar renmu ŋa, Madina noxon di. Amina a ri ni renme ke wutu danŋa ya sigilli Makka, dandaga Madina, na toxo a wa sino tummiya. Ke leminan paran bare, a biren juŋe ti xeeri ŋa. Waxati be Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a di ma Amina, i ga ri nan kiɲe Madina, i ga telle a kawunu wori. Waxati be Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a kawunu ku, i ga ri na wori, i ri na du toxo, xa ma ke noro i baga kilime giya ke i ba. Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a ga ri ni kawunu wori ni tu. A kawunu ku i ga ri na ɲaxali ti Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a walle ŋa. Ken balle Amina a ri na Alla fare ŋutu, kisiye do neema ga da ŋa, a da wa sagene kati Makka. Amina a di renme ke i ri na n bogu Madina na kille laga i ga telle. Ni toxo kille ke di i ga telle i ri na dangi ti région yogo yi a toxo ŋa ni Abuwa. Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a ma a ri na n tampi, a ri na n jangire. Ken noxon di, Allahu subhanahu wa taala, a ken be ga ni tunkan du tunkan ŋa, tunka suntano a ga nta tu illa tu a ken ŋa Allahu subhanahu wa taala bane ke. A ri na Amina yonki ŋutu, o Allah. Na toxo Alla fare, kisiye do neema ga da ŋa, a loxo me a ri na hamu. Xa ma wori ba, a ɲi a ga mi haba wori, barna a haba fati sado a ga bangene. Xa ma wori ba, ke be xa ga ri na kita kundu, a ma xa ri na fati, na toxo a ga sino tummi a yi. O Allah, o Allah. A ma Amina a ri na fati a yaxo ŋa. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, i ri na a ma Amina kiɲandi a buwa. O Allah. Koli toxi do Allah fare kisiye do nema ga danŋa batenŋa. A ba fati gelli a ga ma bange, a ma ri na fati a yaxunŋa na toxo sino tumiya. O Allah. O Allah, xa ma wori ba ke sunu xore be ga ri na ke leminane kita kundu. O Allah, xa ma wori ba ke xibari xote be ga ra Allah fare sallallahu alaihi wasallam kita. A ba fati gelli a ga ma bange, a ma ri na fati a yaxunŋa na toxo sino tumiya. O Allah. O Allah, a ri ni ya kan moxo na toxo sino tumiya, a sarno kusu fati halle. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ke me ga ni tungan ju tunganŋa, a ri na kisiyen do nema lo Allah fare sallallahu alaihi wasallam kamma, a ga kisini, a ga tangana. Ke be ga ra Allah fare sallallahu alaihi wasallam kita, ke ni xibari xote yi, xibari be muɲen xote ŋa ni moxo siri. I ri na a ma Amina bulu a buwa ɲa ɲaxen kamma. O Allah. O Allah, xa ma Allah fare nda ke sunu xore wori ba. I ri na Allah fare kisiye do nema ga danŋa, i ri na bane dege Makka na toxo a di ma Amina ga he. O Allah. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a ma Amina fati halle. A kisimari a ga korosini na toxo a ga sino tumiya. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a kisima toxo ɲi Abdul Muttalibi, Hasimu renme ŋa ɲi. A ga ɲi Makka su yimmanka xorenŋa. Abdul Muttalibi a ri na Allah fare kisiye do nema ga danŋa korosi na toxo a ga sino tumiya. Abdul Muttalibi a ri na Allah fare kisiye do nema ga danŋa wara i kawunu karanŋa. Abdul Muttalibi renmu ŋa ɲi. Abdul Muttalibi a ɲi hoy woyana ken xatinŋa. Kiye ŋa na bugu Alkaba tege ke sirawo. A renmu ku Allah fare kisiye do nema ga danŋa a kawunu ku na ra tapin boyi Alkaba tege ke sirawo ŋure i haba danŋa. A renmu ku i nda tapi ke boyi Alkaba tege ke tingen jirahunŋa waxati be, i nda duŋe taxunu, i na walla mi haba Abdul Muttalibi nda ri a ga taxu waxati be, a renmu ku i na ri taxu. Waxati be Abdul Muttalibi a ga ri taxu tapi ke noxondi, a renmu ku na ri taxa karanŋa ti a durondenŋa. A ga nta tu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kisiye do nema ga danŋa a di dunkunu. A ga leminaxu ke di, a na ri taxu tapi ke kamma, tapi ke bontenŋa Alkaba tege ke tinŋe nciraxu ŋure. Sado a kisima Abdul Muttalibi ga rini taxu tapi ke noxondi. Ke maɲi a ga linŋa a kawunu ku danŋa, a ga taxunu tapi ke kamma na toxo a kisima Abdul Muttalibi holo ga ma taxu tapi ke kamma. A kawunu ku i ɲamula na kaba taxunu tapi ke kamma, sado a kisima Abdul Muttalibi ga rini. Mais Abdul Muttalibi a ma ri na luŋe ti kenŋa. Abdul Muttalibi a ri na du toxo i renmu ku danŋa. Abdul Muttalibi a ti renmu ku danŋa xa ra wara. Ke lemine ni sere xore ɲa yi. Abdul Muttalibi a ri na Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a ri na tintondi duya, ni kitella yinkolla ndaga yinkolla moro morono, ni kitella halle ndaga kamana hallen xa susa susa. Abdul Muttalibi a ɲi kisimare ke Allah fare sallallahu alaihi wasallam mulla moxo siri. Mais Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a toxo do i kisima batenŋa ti sino hilli bane yi. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a ga ri nan kiɲe sino segiya waxati be ya. Allahu subhanahu wa ta'ala a ke me ga ni tungan ju tunganŋa, a ri na Abdul Muttalibi xali hallaga. O Allah. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a ri na junu xadi ti kisima xa fatiyenŋa. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a mi haba wori, a haba fati sadaga bangene, a ma ga ri na fati na toxo a ga sino tumiya. Sasa a kisima Abdul Muttalibi xa ri fati na toxo a ga sino segiya. O Allah. Allah fare kisiye do nema ga danŋa, a kisima Abdul Muttalibi ga ri na fati waxati be, a kawu Abu Talibi ri na wutu a ga korosi. Ken palle Abdul Muttalibi a ya ɲi sere, sere be ga ɲi Jam-jam jike korosini. Waxati be a ga ri na fati waxati be ya. A renme be toxo ŋa ni Al Abbas, ken ɲa li a ga jike korosini. Soro benu ga ri nan bugu Al Abbas noxondi, nan da wara ma o lenki kota ke, ku ɲa na yi na Jam-jam jike korosi. Allahu subhanahu wa ta'ala xi fare Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga danga a di dunkono. A ri nan toxo i kawu Abu Talibi maxa, a ga korosini ma ga rini xoro. Allah fare, kisiye do nema ga danga a di dunkono, a wo i na mare i kawu Abu Talibi maxa. Abu Talibi, a ɲa mulla moxo siri, a ɲa mulla nan xoto hari i yimme renmu kusuya. Abu Talibi, a wi haqilen to xadi moxo siri. Abu Talibi, a na jagunde moxon koyi Allah faren ŋa, kisiye do nema ga danga, gelli a ga leminaxun di. Abu Talibi, Allah fare, kisiye do nema ga danga, a kawu. Abu Talibi, a wa rini jagundi, waya sego dabari Samu jamanen kamma. A ri na Muhammadu, kisiye do nema ga danga, a di dunkonu. A ri na wutu di batten ŋa, dandaga i da ke waya sigi. Ken ŋa ti ŋa, Allah fare, kisiye do nema ga danga, a wa sino 12 yi. Abu Talib, a ri ni jagundi o kunu ŋutu, a ri na Allah fare sallallahu alaihi wasallam ŋutu di batten ŋa, i telenŋo Samu ɲaɲaxen kamma. Waxati be i ga ri nan ke noxu, noxu me toxo ŋa ni Abu Sura. I di jagundi o ku ga ri nan kiɲe ke noxu ya. Ke noxu église xoore ɲi no ŋa. Chrétien xoore ɲi ke église noxon di, a nta baka ke église noxon di abada. A ɲi waxati juyana batuye ŋa ke église a noxon di. Waxati be ke chrétien xoore a ga ri na ku jagundana wori. A ri na mbogu i église ke noxon di. A ri na mbogu a ga kamana ku jagundano hayi. Ke chrétien xoore a ga ri nan tinto jagundano ku ya. Ke chrétien xoore ma ga ri nan tinto Muhammadu ya, kisiye do nema ga danga a di dunkonu. Na toxo Allah fare, kisiye do nema ga danga, a wa sino 12 ya. Chrétien xoore ke, a ri na Allah fare, kisiye do nema ga danga, a ri na a hallen bayi, a ri na marke gore. Ke chrétien xoore, a ga ri na marke ke wori waxati be, a ri na tu. Chrétien xoore ke, a ri na soron dirindi nanti ko do ke lemine na dome. Soron li na Abu Talibi koyi chrétien xoore ke ya. Chrétien xoore ke, a ri na du toxo Abu Talibi danŋa, ko nan ke ŋa. A ri na ke chrétien xoore jaabi, a ti n ke ni lemine ke habaye. Chrétien xoore ke a ti Abu Talibi danŋa, ayi, ke lemine habante yi ni bire. Ken palle Abu Talibi a ri na du toxo chrétien xoore ke danŋa, ayi, ŋa xi lemme ɲa ni. Chrétien xoore ke a ri na du toxo Abu Talibi danŋa, a li na toxon koni n danŋa sasa yi. Sasa ni an ga ri na toxon koni n danŋa. Abu Talibi a ti chrétien xoore ke danŋa, an na i na mani koni n danŋa ken noxon di. Chrétien xoore ke a ri na Abu Talibi jaabi. Chrétien xoore ke a ti Abu Talibi danŋa, xa ma danŋi kille ke gide, gide be i ti tiŋe ŋa sikka noxon di, a ga ma sujida a danŋa. A sujudini xeyifaru mbana danŋa i danginte. Chrétien xoore ke a ti ra tagumance worayi, a wa ɲaana duna su yi manka xoore ŋa. A wa rini ti xeeri ŋa duna su danŋa. Chrétien xoore ke a ri na Abu Talibi a do Allah fare, kisiye do nema ga danŋa, bisimilla i noxon ŋa. Na toxo ke chrétien xoore a ga wa lemu himbe ɲaana jagundana su danŋa abada. Chrétien xoore ke a ri na Abu Talibi tirindi, a ti an do ke lemine na i nan daga minna ya. Abu Talibi a ri na chrétien xoore ke jaabi, a ti n da wa tele raison ku noxon di, o wa tele jagundi. Chrétien xoore ke ti Abu Talibi danŋa, maxa ken ɲa. Chrétien xoore ke ti i ma saxayi a ga lawi kisini nan tangi, nanti soro ŋa na ri ho mugu ti a xibare ŋa. Soro ŋa na ri na ho mugu ti a xibare ŋa, i wa tini i wa rini ho bure ɲa yi. Abu Talib a ri na chrétien xoore ke tirindi, a ti lini mani ɲa ke noxon di. Chrétien xoore ke ti Abu Talibi danŋa, n ga haxila dara be kinanŋa, an da n jage katti Makka. Chrétien xoore ke ti Abu Talibi danŋa, an do ke lemine maxa daga kunno kunu kundu ya. Abu Talib a ri na silindo ke chrétien xoore haxila dara ŋa. Chrétien xoore ke a toxo ɲi Buhayra. Abu Talib a ri na Muhammad, kisiye do nema ga danŋa, a di dungonu, a ri na ndeŋe Makka. Abu Talib a ri na soxiraxu lo i gogo kamma, na Alla fare kisiro nema ga daŋa xali hay nanti a daga cunci Makka. Ke yigo a daga Alla fare kisiye do nema ga daŋa, a daga cunci ma Makka na toxo tora suma kita. Ken palle Allahu subhanahu wa taala a xenu a ga Alla faren tagumancun koyini soronŋa honne honne. Alla fare kisiye do nema ga daŋa a xenu a ga xorono. Anta xo lemunu benu ga xo a wi moxonŋa. Alla fare kisiye do nema ga daŋa a di dunkonu. Waxati be a ga ri nan kiɲe 20 sineya. Gajaŋe wori na ɲa Xuraysi xabila ke noxondi. Ke gajaŋe a sababu ngirti igu hilliya, igu bane ŋa baka Xuraysi xabila noxondi, igu bane ke xa baka Kinana xabila noxondi. Ku soro hilli i di na sere wo kari Kaysi Aylana xabila noxondi. Ke gajaŋe a ri na ɲa Awu Kaysi. Ke gajaŋe a ri ɲa gajan burenŋa soro li nan kara noxonu ku hilli su ya. Alla fare kisiye do nema ga daŋa a ɲi 20 sineya. Alla fare kisiye do nema ga daŋa a ɲi gajallara ke yi, a wo kamana i kawunu 10 jurondi a ga kinniya. Ke gajaŋe a ri na ɲa gajan burey, hadamarenmu ŋubo li kara noxonu ku hilli su ya. Himbe ga ni ho burenŋa ke gajaŋe noxondi, ke gajaŋe a ɲa xasu barikante ɲa noxondi. Ku soro i ri na gaja ke xasu barikante noxondi, ke xasu be soro ku i ga nta xaw na gaja. Ken palle ke ga ri ni xenu waxati be soro ku i ri nanti i na gajaŋe ke i na wara. Soro ŋubu li nan kara ke gajaŋe noxondi ti karo ku hilli su ya. Gajaŋe ke halle i ri na hoyo go ɲa soro gobu ŋa karati kara be soro mbange ŋa i na xalisi baxe wo ko kunda ri na ken tuka. I ga tini Injiya. Ke gajaŋe dangi halle ho tanani xari na ɲa Makka noxondi. Yigo yogo a ga bakka Zubeyri a di jagundi holli Makka a gi gagana. Yigo yogo yi Makka a toxo ŋa ni Al As ibn Wail. A Sami a ri na ke yigo jagundi yogonu ku xobayi. A ga ri na yigo ke jagundi holu kutu waxati be ya. A bara yigo ke jagundi holu ku xalisin kinnayi. Ke yigo a ri na moxon cuɲa a bara a jagundi honu ku tugana. Ke yigo a ri giri nan daga soro ŋori, soro ŋa lawi dimana moxon be, i ga lawi jagundi honu ku xalisin kita. Mais sere su ma duŋe ke yigo demana. Xama wori ba, ke yigo be ga bakka Makka, a ga ri na himbe ɲa ke yigo be ga bakka Zubeyri, yigo ke be ga bakka Zubeyri, a ri na da setu gidi jinka kamma. A ga kamana soro ŋangu na demande mundu soro maxa. Kolli na ke yigo xirindi xanne ke mugu. Kolli na ke yigo xirindi xanne mugu Al Zubeyri ibn Abu Muttalib. A ri na ke yigo tirindi a ti mani ndan kita. Ke yigo xibaare ke be ga ra kita a ri na kona daŋa. Zubeyri a ri na ŋangundi. A ti o xa kuncoro. A ti mani bane naxa kita, i golli xa ɲiye noxondi, xa ri na a nabure lagayi, xa ri na nabure lagayi, sere su ma duŋe na dema. Ken palle Makka sere xoru ku i ri bogu i ga ri ni me ɲi, barna gajan ke be ga ri na dangi na xaso, a do ke xibaare be ga ri na ke yigo xa kita. Makka xabilanu ku sere xoro i ri bogu, xo Bani Hasim, Bani Abdal Muttalib, a do Jora, nan kahi Tayim, a do xabilanun tananu. I ri i ga mi hamono xibaare be kamma, xibaare be ga ni Hilf al Fudul. I ri nan daga mi hamu ke xibaare kamma Abdallah ibn Jadey kan noxondi. A ɲi sere xoreyi, a ɲi xabila ɲimmanken ŋa. I da ke me ɲe noxondi, Allahu subhanahu wa taala xeyi fare Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kisiye do neme ga daŋa a di dungonu. A ɲi no ŋa barina sero soxiranteni, a ɲi no ŋa barina soro ku i wa digame mulla, barina a ɲi sere, sere be ga n xawu na ɲi no ŋa. Ti i da ke me ɲiye ya. I da ke me walle, i ri na mani ko, i ri na du toxoy ti. Ti sere su ga ri Makka ɲa ɲaxe yan kamma. Tora ɲaxe yan kito, Makka gonko n xawna n dema. I ti an ga ɲa siran xabila su ya. Tora nke ke ɲa ga ra n kita Makka ɲa ɲaxe n kamma, n xawna n dema. I ti a ɲa Xuraysinke yi, ou bien xa a ɲa sere tanan tanan ŋa. Alla fare, kisiye do nema ga da ŋa, a di dunkonu. A di ti ku soro da ke me ɲeya, a ɲi ho nahanta xore yi ke ŋa xati ŋa. A ti Arabu ku noxon di sere su haxile ma ɲi a ga ra ke wori ganni ŋa. Alla fare, kisiye do nema ga da ŋa, a ti i ɲi i ga ri i xiri ke me ɲeya, a ga ɲa Abdullahi bun Jadey kan noxon di. Alla fare a ti ti ke me ɲeya, hari ga ɲi ganda hotana kiniya, i ma ɲi ke me ɲe degeye mankana. A ti hari ganda nabure nge be ya kiniya, nanti i maxa daga ke me ɲeyi, i ma ɲi nabure ke daga, i tele ke me ɲeya. I da ke me ɲe, i ri na mani ko, i ri na ko, i da ke me ɲe nanti, sere be nda ri Makka noxon di, sere ga na baga ŋa na n toro, i na n dema, ou bien a tora ŋa na ya ŋa Makkanko, i na n dema. I ri na ke ya ko i me ɲe ke ya. Ke xibare, a ri na n janki Arabu ku do me naxa ŋa, a do Arabu ku karandi be, nanti Makkanko ku, sere be ga na tora noxon di, i wa n demana. Hari an ga na ya mu ke ɲa yi, an ga na tora ŋa, an ga Makka n deme noxon di, i wa n demana. Ke ɲa sababu na jigi Xuraysi dunko ku, i ga ri na ɲa xabila xoro ŋa. I xabilanu ku, i ri na ɲa soro xoro ŋa, barna sere be ga ri Makka ɲa ɲaxen kamma, a ɲonki ga na tore, i wa n demana. Alla fare, kisiye do nema ga da ŋa, a da dunkonu, a ri na xoro ti alhatima xunŋa. Allahu subhanahu wa taala ni kisiye do tangay la kamma, ni xeeri ɲa ŋa da ŋa. Alla fare, kisiye do nema ga da ŋa, a yi naganini, a yi soro naburu naganini, i ga tugana, a yi birene ti ke ŋa, kisiye do nema ga da ŋa. O waxati be, a ga ri na xoro, a ri na golli jagude noxon di. Allahu subhanahu wa taala li ni xeeri ɲa ŋa da ŋa. Allahu subhanahu wa taala a ɲa ga ri kisiye do tangay la kamma, a ga yi leminaxun di waxati be. Na toxo misikinaxun di, Allahu subhanahu wa taala li ni xeeri ɲa ŋa da ŋa. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare, i raxune ni noxo sikkandi ɲamanta yo maxa. Alla fare, sallallahu alaihi wasallam, kisiye do nema ga da ŋa, a da dunkonu. Ya Rabbi, Alla ga na kisiye do tangay ni n gida xaso kawmaten da ŋa. Alla ga waxatana ko i mo danki noxu naxatandi ŋa, Alla fare, sallallahu alaihi wasallam, xisan kamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.